ar Ioan 21. Ydych chi'n cofio hanes Seimon Pedr? Roedd Simon Pedr yn dweud ei fod yn ffrind gorau Iesu, a bydde fe byth yn gwneud unrhyw beth i frifo fe. Ond ydych chi'n cofio beth oedd wedi digwydd? Oedd Iesu wedi dweud bydde Seimon Pedr yn radychu Iesu. Nid dim ond unwaith, ond 2 gwaith yn noson hynny, bod Seimon wedi gwadu bod yn ffrindiau Iesu. 2 gwaith. Ydych chi erioed wedi cael stŵr gan eich rhieni, neu gan athrawes efallai, am wneud rhywbeth yn anghywir, ond yna wneud yn union yr un beth eto? Ydych chi'n teimlo'n fwy euog yr ail dro? Neu beth am os byddai'n digwydd 2 gwaith? Sut byddech chi'n teimlo pryd hynny? Yn y stori, mae Seimon Pedr a'r disgyblion yn mynd i bysgota, a dyma nhw'n gweld dyn yn y pellter. Ond nhw ddim wedi llwyddo dal unrhyw beth y bore hynny. Taflwch y rhwydi ar ochr arall y cwch. Nhw'n dal rhwyd llawn o bysgod 153. Dyma nhw'n gweld mae Iesu oedd ar y lan yn aros iddyn nhw. Mae Crist yn gofyn i Simon Pedr, "Wyt ti'n fy ngharu i?" "Ydw," meddai Pedr. A dyma Iesu'n dweud, "Portha fy ŵyn." Dyma Iesu'n ailadrodd y cwestiwn 2 gwaith. Ar y 3ydd tro, dyma Pedr yn trysthau gan wybod bod Iesu wedi gofyn 2 gwaith iddo, "Wyt ti'n fy ngharu i?" Arglwydd, fe wyddos di bob peth. Rwyt ti'n gwybod fy mod i'n dy garu di. Ond, dyma Iesu'n dweud wrtho, ar ôl y 3ydd tro, "Canlyn fi." Mae Crist yn dangos i ni pa mor aml ni'n methu. Ni ddim yn berffaith. Yr unig person perffaith yw Crist. Mae Iesu yn ein arwain ni nôl i'r arglwydd.